bà xong cướp chim riệp xua thằng ốc ni ấy ngày nay nơi chỉ môi nắng chào cái xưa bà thì chỉ từ thuộc cả thuộc nghi ở hơi thầy nói xa khi ông miền sắp gặp phim là ô bông phụ ôn thằng ốc ni cổ bà đăng hơi nực sai video là khi ông bà tay tay chạy làm lệ thật đó là thằng ốc ni bà tu sân á nâng con ông ca chạy làm lệ ông pin này tì sắp gặp phim hay nâng chạy làm lệ nơi bảo vật hương ra được bọc nhóm bát đèn miền trường ngư còn lo mọi hơi tăng vì trong năm vì bọn mũi hay mà đọc vì bọn đọc vào mũi chậm nay ai ngon ca đèn nhóm chư gặp bé hả ba tăng vì chân năm một bọn bổng buôn rồi bài tập răm mà đó vì bọn đọc vào mũi đài hay phần lật tập hơn sạc lý ní cứ là ô cây lên để khi nhóm tụi tôi dọc bán nâng bọt bị sạp xinh xinh អំពីក្រុមហ៊ុនឆាកលីនឹងក្នុងផលិតផលដ៏សុទ្ធធានារ៉ាប់រងហើយគ្មានពីលើលោកនេះគឺអាចជួយទៅដល់សុខភាពរបស់ខ្ញុំឲ្យបានមានសុខភាពល្អយ៉ាងពិតប្រាកដបាទហើយនេះគឺក្នុងការចែករំលែកទេបាទហើយអ្វីដែលខ្ញុំអាចអង្គុយនៅទីនេះបានបាទអ្វីដែលខ្ញុំអាចធ្វើនៅទីនេះបានជាមួយនឹងចៅកៃសឺដោយសារខ្ញុំយល់អំពីផលិតផលឆាកលីហើយនឹងការចែករំលែករបស់ដុកទ័រឆាកលីមកដល់ខ្ញុំទាំងអស់គ្នានេះទើបខ្ញុំបន្តនៅកិច្ចការទាំងអស់នេះតទៅមុខទៀតដើម្បីចែកទៅដល់បងប្អូនយើងទាំងអស់គ្នាបានដឹងផងដែរបាទហើយផលិតផលឆាកលីនេះគឺជាផលិតផលមួយដ៏អស្ចារ្យបាទមិនគួរឲ្យជឿទេសូម្បីតែចៅកៃសឺខ្ញុំបាទក៏ខ្ញុំឲ្យប្រើវីតាមីនដែរដើម្បីសុខភាពទៅដល់ចៅកៃសឺបាទហើយចំណែកខ្ញុំក៏អាចប្រើនៅផលិតផលទាំងអស់នេះដូចជាខ្ញុំបានរៃរ៉ាប់ប្រាប់នៅអ្វីដែលជាផលិតផលខ្ញុំប្រើជារៀងរាល់ថ្ងៃបាទហើយរបស់អស់ទាំងនេះគឺយើងមិនអាចប្រហែសទ្វេសបានទេបាទយើងត្រូវតែរក្សាក្នុងការប្រើរាល់ថ្ងៃហើយជ្រើសរើសយកអ្វីដែលរាងកាយយើងបាត់បង់ទៅនៅការដែលវាត្រូវបានអាហារ GMO ដែលវាវាយកំតិចហ្នឹងបាទនៅចៅយំហើយវាធ្វើឲ្យរាងកាយយើងខូចខាតបាទហើយអញ្ចឹងទៅយើងក៏ត្រូវជ្រើសរើសរកនៅផលិតផលណាមួយដើម្បីប្រើរីស្ទ័រនៅសុខភាពយើងឡើងវិញបាទហើយខ្ញុំប្រើមិនតិចទេបាទនៅឱកាសល្អខ្ញុំនឹងយកនៅផលិតផលទាំងអស់នោះដើម្បីចែកទៅដល់បងប្អូនយើងទាំងអស់គ្នាបានដឹងអ្វីដែលខ្ញុំប្រើគឺសុខភាពខ្ញុំចុះអន់ថយមែនទែនបាទដល់ទៅផ្នែកសេរ៉ូគឺឃើញនៅភ្លើងក្ហមទៅហើយបាទដោយសារខ្ញុំប្រើផលិតផលឆាកលីគឺផលិតផលខ្ញុំជាង3ឆ្នាំឯណោះទើបខ្ញុំអាចរីខាវើរាងកាយខ្ញុំមកវិញហើយបានអង្គុយលេងនៅក្រោមដើមឈើដ៏ត្រជាក់សត្វយំជាបជាប់ជាបជាប់នេះហើយនឹងបងប្អូនទាំងអស់គ្នាក៏បានឃើញនៅសកម្មភាពផ្សេងផ្សេងរបស់ខ្ញុំដែរដំណើរកំសាន្តនៅពីចូលឆ្នាំផ្សេងផ្សេងនៅ Channel របស់ខ្ញុំនោះហើយបាទហើយដោយសារសុខភាពទាំងអស់នោះហើយបាទគ្មាននៅសុខភាពទាំងអស់នោះទេបាទក៏ពុំអាចនឹងធ្វើដំណើរនឹងពុំអាចបញ្ចេញនៅកាយវិការណាមួយឬក៏កម្លាំងកាយណាមួយដើម្បីបានដើរទស្សនាកំសាន្តនិងចែកជូនទៅដល់បងប្អូនយើងបានទស្សនាជាមួយនឹងខ្ញុំនោះទេបាទហើយសុខភាពដែលខ្ញុំបានមកវិញនេះគឺពេញតែម្ដងទោះបីតែយើងមានវ័យចំណាស់គឺវាចាស់ទៅតាមវ័យប៉ុន្តែមនុស្សប្រុសគឺបានខាងសុខភាពបាទហើយចំណែកមនុស្សស្រីគឺបាននៅសម្រស់បាទសុខភាពហើយនឹងសម្រស់របស់មនុស្សស្រីគឺផលិតផលចាក់លីអស្ចារ្យប៉ុន្តែមនុស្សប្រុសគឺបាននៅកម្លាំងកាយសុខភាពបាទធម្មតាចាស់តែងតែមានការប្រែប្រួលទៅជាធម្មតារបស់វ័យយើងអញ្ចឹងឯងបាទវាមិនមានអ្វីប្លែកទេហើយត្រូវមើលចៅផងហើយអង្គុយនៅទីនេះ
đam bay ở chơi vì bạn đa liên cầm xa nơi càng cài bạn ấy tiếng o ní đây là tập hót nhầm bạn tiếng o ní cứ đòi xa cầm hôn chạc ly bạn ấy chơi hơi che ta đụng khan ok nè chẳng hai bạn nhầm mình play nông ca chạy đầm lê chứ bị khăn về nè bị khăn ta bị khăn với bị chết bị ọt ai thọt đi bị đau rơi ra càng nó hả bị chết ta đi bị lẹt luôn bị ọt ai thọt chào đang dạp nè bà dạp nè hai bà phụn ốc ni chẳng xa xua có ai cầm nẹ tầm nông nhóm sạc lý mai gửi mọc kìa Facebook bọc nhóm hai bà phụn ốc ni có ai xa xua tam lấy telephone nhóm cứ 980-636-3734 hay nhóm phốc nơi tì ní xa rạp ai bàn ai chắc cái xơ về rô rương á ai chắc cái xơ mơ mốc ai chắc cái xơ rô rương cái vực kích á vì ắt ai thọt ấy, ta vì lên ốc chết bà thầy xa bên ấy nhóm chi diêm là mấy chạy tìm lệch là vậy đại chị bật thì sao bật nhóm hay bật phó sạc lý cứ miễn tràn bà mình miễn tại môi tê cứ miễn tràn mốc tràn mọt bà thầy dương ai pra ta tam lực tập hiếp ở vậy để dương ai pra bà nó bà dương rồi dọc nơi là tập phòng ná hay miền thu thay á bạn mình chỉ thay bằng màn thế cứ về miền phép thu thay nè nông ca pra hay tuol tài dương miền nè để miền bắt bị sao bạn đảm bay nai nom đó dương follow up đó dương nút tơ bà nà xâm rạch nè chuộc chế mở rồi phía rồi hay bông ôn ai xạ xua nơi ở vấy để nhóm miền bắt bị sao thay nhóm mình mẹ nè lụa thế nhóm con ta chỉ đi trip dù ra thua ca chỉ mỗi cầm hôn sạc lý hay nâng đầm nàng chai chai nâng bình giai bình dỗ nơi à vấy đây chỉ là tập hò bỏ sạc lý dương ai pra bán hay miền phía khó phai hay biết con ta chỉ à ha rụp thâm áo sử thạ thoa mà chết biết con ta chỉ à ha xâm rạp sọc của phía bằng nó mình men chỉ đông thân làm bè tế đại dương một chiếc bà chìm ngư bà nhắm tay chìm riệp bay chìm riệp tiết cứ dương dọc móc đầm bay ở riêng ca dương rừng móm để chỉ sạch đông nhom này trắng cứ sạch đông dương chiếc bà đòi khuôn ai cứ bùng chạm bạch à say phân pẹ từ lơ nằm pẹt rư bị chia pẹt na mối đầm bay dương một chiếc bà dương thế pro tốc ở dương chư hái bàn kề dọc một sân mà mớ bàn khơi này chìm ngư nó bàn chiếc bà và bàn tay nấy cà pía chỉ chiếc chiếc bà chìm này đắng vừa độc tòa của luôn ái xóm thân nằm đòi của luôn ái cứ thân nằm thoa mà chết cứ ả hà sau cập hiệp bạc chẳng nhầm ba sẵn khai miên phần màn phần này đã đời chú liệt ở ca chùm nài bê chùm môi chào khai sơ phong hay cô chú liệt ở ca nít ba đậm bay chạy đậm lệch nơi bà lật tập hóa đậm bó sạc lì phong đá chạy chun đậm đọc bóng phốn đà bàn chú liệt kia đậm năng hay chào khai sơ vì ốc sọc mềm tên hay nơi mối tà ta đa linh ở chợ đây từ cả từ khăn ông nhầm đặc cú nè cha nó nhầm đặc cú chào chào nhầm đặc cú tại việc khăn về đây thọ đây chia hai riêng một chén nấm mới bà quay rằng này ấy thì mùi cả ấy nè tin nè lấy việc đào phiền thuyền tròn hay để chọn chỗ từ khăn ông bà có riêng chén nấm mấy sọc bài từ ốc nia bà ốc cun tràn bye bye.